من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: فإذا وفق الله العالم من العلماء للإقبال على الله وعلى أوامره والإعراض عن الدنيا وما فيها ومن فيها، فأول ما يلزمه أن يعرف نعم الله عليه في ذلك ويقوم بواجب الشكر ويزيد تواضعا واجتهادا، ويعلم أنه محمول على ذلك وأن ذلك بتوفيق من الله لا بمجاهدة منه، فإن مجاهدته أيضا ومعرفته لنعم الله عليه بزيادة توفيق الله. Apabila Allah sudah memberi taufik, menolongi, membantu dan memudahkan kepada orang-orang yang sudah berhasil menuntut ilmu agama, bahkan kadang-kadang sudah menjadi guru mengajar. Pertama, menuntut dan mengajar ilmu, karena yang diperlukan adalah dalam hidup ini ilmu, pemahaman dan pengertian. Apabila sudah mendapat ilmu, pemahaman, pengertian, yang lainnya bisa teratasi. Apabila sudah paham dan mengerti, berdagang kalau berhasil karena mengerti harus bersyukur. Artinya bersyukur, memuji kepada Allah. Kebetulan berdagang sugih, berhasil, banyak duit. Apa tugas? Karena mengerti, karena paham, bersyukur. Apa arti bersyukur? Memuji Allah. Sedikit pun di dalam hati si sugih ini kededak hendak minta dipuji dengan kesugihannya, karena inya paham, karena inya mengerti bahwa sugih yang didapatkannya ini adalah kebaikan Allah. Berarti yang baik, yang hebat itu adalah Allah. Berarti ujarnya Unda harus memuji, bukan mencari-cari pujian atau meminta-minta pujian. Ini orang nang sugih, bersyukurnya. Tugasnya memuji, bahkan kadang-kadang beristilah menyiapkan waktu untuk berterima kasih, untuk memuji Allah. Itu pun menurut inya nang paham, belum terbalas lagi kebaikan Allah, belum tuntung lagi berterima kasih lawan Allah. Sugih tetap beparak lawan Allah, berterima kasih. Mun kada beparak ke panak bepender terima kasih, mun kada beparak kayak panak memuji. Istilah kesian tengah malam bangun, bepadah, bersyukur, berterima kasih, memuji benar lawan Tuhan. Pian baikan, pian luar biasa perhatian. Apa hajat-hajat ulun pian kabulakan. Ulun hendak nukar ini kawa, ulun hendak nukar ini kawa. Makasih ya Allah, makasih ya Allah. Dari anggap jam berapa sampai jam berapa itu pun menurut inya belum lagi berterima kasih lawan Allah. Ini penghalat. Ini penghalat. Ini nang menyelamatkan sihir dan jampi-jampi dunia. Ilmu syukur.
nang didapatnya di majelis ilmu atau di pondok pesantren. Ilmu syukur menyelamatkan inya dari sihir dan jampi-jampi dunia. Karena si dunia datang itu membawa sihir. Dunia itu datang lawan kita membawa sihir. Sihir yang ditujukan kita. Sihir yang diberikannya ke kita ialah rasa kurang. Jadi inya datang membawa jampi-jampi. Seandainya boleh diumpamakan dunia ini wanita, inya itu datang membawa sihir. Sihir yang dijulungnya, dibacakannya, dimantraakannya supaya kita ini rasa kurang. Begawi dunia, mengejar dunia, rasa kurang aja, itu kena. Siapa aja, mau ada tuan guru, mau lelaki, mau bibini, mau pedagang, mau pejabat, siapa aja, bila ada di hati ini asa kurang, belum sukses, belum berhasil, rasa itu dimantraakannya masuk ke hati. Lalu bila sudah rasa kurang, ada bab syukur, datang di mana bersyukur, inya aja merasa kurang. Behimat mengaji syukur kada tembus lagi, mantra masuk, sihir masuk sudah. Jadi heng, kada normal lagi berpikir. Orang kena guna-guna, orang kena sihir. Orang lain tah memadahkan untungnya pian. Orang sidinnya belum melihat untung. Sidinnya masih merasa kurang. Sidinnya masih merasa belum sukses. Akhirnya untuk mengejar rasa cukup. Rasa cukup. Supaya cukup dengan arti kayak orang tuh kan. Jadi hidup ini kayak orang, kadang kenapa nyawa becari sagan unda makan minum, sagan keperluan unda, ini kayak orang nang diitih ini tersugih pada seorang kejar sotang sama ada lagi nang tersugih harga ulang sutbak sama ada lagi nang tersugih. Babila ya lontongnya umur betuha ada kerasaan bekajutan ajal datang menjemput. Jadi orang ini sugih balum syukur kada, dunianya rugi, akhiratnya maginnya. Kenapa? Karena kena mantra dan sihirnya dunia. Yuk kita besalawatan haur, yuk kita beibadatan haur. Apa haur tuh pan? Apa nang dihaga dunia haur. Nyawa mahaga dunia sampai mana gerang? Pokoknya haga terus. Kada kalau ada batas akhirnya jadi nyaman. Nah, kalau bang misalnya mahaga dunia kayak Nabi Sulaiman, nah itu aja sudah ada dua batasnya. Atau kayak Korun misalnya ada dua batasnya. Ini kada mahaga dunia karena orang ini di atas langit ada langit, di atas langit ada langit. Artinya coba kena sihir kalau sudah cara berpikirnya aja ada bujur lagi sudah. Babila yuk berhasil nyamun kayak orang. Karena di atas yang kita lihat itu ada lagi nanti sugi. Ada lagi nanti sugi. Jadi babila tuntungnya. Babila berhasilnya, lalu kalimat berhasil belum terasa, kalimat nikmat belum terasa, kalimat cukup kada terasa, disuruh hendak memuji Tuhan, apa bahan memuji? Nak puji nyawa Tuhan, ucapnya terima kasih, udah ada cukup lagi. Kalimat memuji kada kawainya, kalimat berterima kasih kada kawa. Suruh dia duduk di sajadah 15 menit saja berzikir memuji Tuhan kada kawa. Kenapa? Memang dunia bikin pemoleh, bikin inya malas.
bahan untuk bependar memuji nih kadada, dan inya memang kada terpikir hendak memuji, bagi inya hendak cukup, hendak sukses, hendak berhasil, hendak memuji kadada terpikir, disuruh memuji terpaksa. Ia mengaji a'udzubillah, membuka dah lembaran Quran tuh berapa ajar lembarnya, sejus tuh hanya a'udzubillah. Ya berarti dunia telah meracuni. Nah justru itu lalu ilmu apa? Syukur. Gunanya menangkal sihir. Menangkal. Apa? Bebalikan sihir kayak apa? Memunculkan rasa cukup terus. Nah, cukup aja. Lebihan lagi. Lapas di duit, di sehat. Lapas di sehat. Lawas sudah Tuhan menolongi, umur berapa sudah, artinya bersyukur aja lagi. Bujur aja pang ini pina penggaringan, tapi bahari pang gagah lah lawan sehat-sehatnya hanya reja juga garing, nya banyak sehat pada garing. Ini orang nang belum kena sihir normal berpikir ini normal. Bujur aja pang ini bujur aja begawi kena kawa lagi tuh apalagi bisi penyakitan guring di mana di tilaman ja lagi kena kawa lagi dan meninjak becak, tapi bahari wah banyak sehatnya pada nyamannya. Ini normal berpikir. Karena apa? Belum kena sihir dunia. Nang diamalakannya siang dan malam hendak apa? Orang menuntut ilmu hendak bersyukur. Kada ada lain pikirannya. Bahkan ingat dalam bersyukur merasa belum lagi berterima kasih. Tak banyak nikmat daripada terima kasihnya. Tak banyak nang kebaikan Allah daripada terima kasih. Tuh nang berhasil, nang begawi dunia macam-macam, ada nang ada berhasil, sabar pulang mengaji, dapatnya pemahaman, dapat pengertian. Apa nang dipaham dimengertinya, bila Tuhan kada menjulung pasti ada hikmatnya, pasti ada baiknya, pasti. Karena apapun yang dilakukan Tuhan punya alasan yang baik. Walaupun kita kada harus tahu kenapa, kada harus tahu kita kenapanya, cuma pasti baik karena Tuhan Rahman. Dan kadang-kadang juga kita rancak aja menemui berangkat dari rumah jalan macet sampai ke bandara pesawat berangkat bemamai siang dan malam, tapi imbah itu meledak pesawat, alhamdulillahan tuntung bemamai alhamdulillah, rancak aja sudah bahwa kadang-kadang Tuhan kada mengabulkan tuh punya alasan. Kadang-kadang walau saat itu kita kada tahu alasannya nih apa, dan kada harus tahu juga, justru kada harus tahu, dan hanya dengan belajar mengerti, belajar bersangka baik, pasti ada alasan yang baik. Walaupun unda kada harus tahu apa alasannya. Dari karena itu jangan bertanya kenapa yuk Tuhan, kenapa yuk, la yus'alu amma yaf'alu. Jangan kau tanya kenapa. Kalau Tuhan berbuat begini, begini, begini. Kalau kamu bertanya, berarti kamu belum mengerti. Kalau kamu masih bertakun, kenapa? Berarti kada paham. Amunnya paling kada, biar kada paham, tapi berpikiran positif, pasti ada hikmah. Pasti ada alasan. Alasannya pasti baik. Sadar, paham, mengerti, kada bertakun. Maka bila kada bertakun, ranai. Bila ranai tenang, bila betakun bore, bila bore kenapa yuk, kenapa yuk, kenapa yuk, ini melukai hati. Kadang-kadang penasaran yang menyiksa lawan hati, kenapa yuk, ini hati lalu amun ranai tenang, amun tenang ngaran jin tenang. Jadi ilmu jawaban hidup bukan sugih. Ilmu jawaban hidup bukan harta. Dari karena itu disuruh mahaga, kayak apa mengerti, kayak apa paham. Lalu Tuhan menolong orang yang sudah mengaji tauhid, mengaji fikih, mengaji tasawuf, tuntung sudah. Lalu inya diberi Tuhan taufik al-iqbala Allah. Inya karena paham, lalu berpikirnya positif, hendak memuji lawan Allah. Allah ini dasar baikan, ini merasa benar. Bahkan di dalam bala dan musibah, bahkan di dalam masalah-masalah,
Allah masih baikan karena masalah kita sekalipun besar ternyata Allah masih sayang. Ada nenggonol pada kita lagi sekalinya, berarti kita masih untung. Segonol-gonol masalah kita ada lagi nang gonol pada kita, berarti kita masih untung. Hari ini kita kada berduit, orang lain 3 hari dah ada sing duit. Hari ini kita garing tuh di rumah sakit Bang, ada nak mati sudah. Masih untung lagi kita, garing-garing kita kau aja berokok, garing-garing kita kau aja makan, garing-garing kita berkumpul jalan keluarga tupang nang di rumah sakit, nah berperban mata aja lagi nang kada di perban deranja setum. Ayo untung. Nah, orang berilmu pikirannya positif, normal, lalu berpikir anak memuji, lalu iqbal Allah, menghadapi Allah Ta'ala. Apa? Memuji, mau la ilaha illallah, mau subhanallah, mau Allahu Akbar. Lalu kalimat yang kita jangan lapas, datang dan menghadap Allah, istighfar. Jangan dilapas. Karena ulun berdosa, pian berdosa. Pian ada salah, ulun ada salah. Ulun ada aib, pian ada aib. Kalau hendak bersesambatan, pasti kawa. Ulun kawa menyambati pian, pian kawa menyambati ulun. Tenang, sampai kerusa bercari seminggu, kawa saling bersesambatan. Tapi kada disuruh. Nang disuruh meminta ampun dan memintakan ampun. Meminta ampun dan memintakan ampun. Istighfar 100 kali sehari. Mengaku bersalah tuh nah sifat bagus. Nang bungol nih mengaku bujur. Maaflah sekolah SD kelas 6 tamat, masuk SMP, SMA, kuliah, agama kada suah belajar, mengaku orang baik-baik, kan harapnya tuh. Mengaku baik-baik. Takuni rukun wudu kayak bahari jua ya. Tahu. Takuni rukun sembahyang kada tahu, tapi memang mau obat kada suah. Minum minuman keras kada suah. Kada nakal. Tapi nakal paling nakal mengaku bagus. Datang di mana tuh jahil tuh dah paling hina. Bungol di agama tuh nah paling hina. Bungol tahu lah bungol. Ya tambuk. Bungol lawan tambuk tuh paling hina benda nang di awak kita. Saking hinanya bungol toh lah. Orang bungol kada hakun disambat bungol. Itu saking hinanya bungol. Orang nih bungol lah. Bungol dikit ampeleng kah ya. Nah, padahal bujur bungol. Kada hakunnya disambat bungol. Saking apanya? Saking kada bagusnya bungol. Namun orang menutupi kemiskinan lebih diutamakannya daripada menutupi kebungolan. Mengejar sugih lebih diutamakan dari menghilangkan bungol. Nabi pun bersabda, siapa satu hari tidak pernah terpikir di benaknya untuk menambah ilmu, yang terpikir di benaknya menambah duit, gawe, cari, dan bila dapat ketawa-ketawa, bila kada dapat pusang, pokoknya duit aja. Hari itu dia tidak dapat satu ilmu karena memang dia ada hendak. Karena memang otaknya kasih lahu, inya berpikir harus dapat duit bukan dapat ilmu. Maka kata Nabi, hari itu seharian inya kada dapat berkat daripada Allah. Satu hari tidak ada bertambah satu ilmu, maka maburika lahu fi dzalikal yaum. Hari itu inya kada ada keberkahan. Iya bodong berjualan, iya kada berberkat. Kenapa? Kenapa gerang juga harus menghilangkan sugih nomor 1, menghilangkan bungol nomor 2? Orang yang bujurnya menghilangkan bungol, ya Allah nomor 1, menghilangkan miskin nomor 2. Bahkan bila hilang bungol, biar miskin kau aja mengatasi. Inya sabar, inya mengerti, inya husnudzon. Bahkan bisa jadi miskin tidak ada masalah bagi inya ada jawaban. Cuma kenapa manusia nih heng terbalik, hakun menutupi miskin daripada bungol. Supan guruai orang pengantenan baju harat-harat, seorang kada harat biar penting makan ganjang. Iyalah. Supan guruai gengsi guruai. Kenapa gerang gengsi miskin? Miskin lalu dihilangkan. Bungol kada pikir mana gengsinya bungol lawan miskin. Ayo kamu pikir, ini nang bukan kuliahan. Ini nang bungol gengsi. Miskin gengsi mana?
Gengsi bungol. Bungol tuh harusnya gengsi kita dakon. Sugih tapi bungol. Motor HP pelarangnya 250 juta. Pian ada lebih si kartunya. Dada buat tekan ya kartunya. Di kampung Pian tuh adalah sinyal. Buat tekan sinyalnya juga aja. Nah, sugih tapi bungol. Adalah memberi supan. Mbah tuh pulang suruh orang. Bilanya ada apa-apa SMS ya undah. Ndak koler SMS ya kenapa tulisan dah kada bagus. Sugih tapi bungol. Mana gengsinya? Kapun hilang bungol. Bungol hilang, alim jadinya tah. Beilmu jadinya bagus pada. Sugih tapi bungol. Bungol tapi miskin, alim tapi miskin, kada bapak. Sugih tapi bungol. Bungol lalu. Sudah bungol, miskin pulang. Ini hantu. Kada baguna ya, nambah guna tahilarot tak. Sudah miskin, bungol lah pulang. Beguna tahilarot ada aja isukan yang memantau. Nah, ini siapa yang menjanake? Bungol, miskin lah pulang. Siapa yang kada bisi masalah? Munnya hidup tuh kada bermasalah, kada di dunia ngarannya. Kalau kada macet, kada Jakarta. Kalau kada ada masalah, kada di dunia ngarannya. Bila hidup di dunia pasti ada masalah. Cirinya dunia tuh bermasalah. Cirinya Jakarta. Nah, kayak itu kalau orang bahari bener. Tulak ke Jakarta kasihan. Di kampung patuh. Kosong jalan. Mendusur. Tulak ke Jakarta. Macetnya aja. Lampet terus kemari. Jadi Jerman kawan. Itu pangda ciri khas. Atribut khusus. Apa aja nang bemamai nih. Mun kada macet kada Jakarta. Oh, kayak itu kah dia. Nah, sama dunia. Bila ada masalah ada dunia kan ya. Jadi mun selama ada di dunia berarti. Nah sekarang kalau ada bertaan bisi masalah, haruslah jawabannya hilang masalah. Bila menghilangkannya dunia ini ciri khasnya bermasalah. Berarti cara menjawabnya kayak apa? Jangan menganggap masalah itu ada. Menganggap. Pang sakit parut, alhamdulillah. Ada lagi nang banget padunda. Berarti kan menganggap masalah. Bang ada sing duitan, rumah ada, alhamdulillah. Tupang duit dada, goreng bawah jumatan. Nah, memang masalah, tapi kada merasa masalah. Memang punya masalah, tapi kada terasa itu masalah. Berarti menjawabnya tidak harus dulu menghilangkan masalah. Kada harus, miskin harus dihilangkan. Ada sugih-sugih ya, kada harus. Garing, harus menghilangkan masalah garing, harus jangan garing. Kada, jangan menganggap dulu garing itu masalah. Apa caranya? Mbah tuh kawa sudah lah, kada menganggap lagi garing ini masalah, kada menganggap lagi miskin ini masalah. Berarti garing kada masalah, miskin kada masalah. Berobat bilanya sembuh syukur, bila kada sudah kada masalah, kada apa-apa. Sudah kada masalah. Cuma berobat tetap karena disuruh. Miskin ada masalah di kita, ada lagi nanti miskin pada kita. Untung juga seorang miskin seorang kau aja makan setiap hari itu panggil sing makanan lalu bagawe syukur mendapat mungkin dapat pakai kada masalah. Nah siapa yang menganggap kada ada masalah, itulah orang yang sukses hidup dalam masalah. Tenang bujur. Nah untuk mencari jawaban kada ada masalah tentu ilmu, tentu pemahaman, tentu pengertian. Nah kalau sudah rasa kada ada masalah tentu sukses. Biar aja orang miskin. Biar aja orang penuh musibah, tapi kededa masalah. Kenapanya? Kawa menganggap kededa, inya paham, inya mengerti. Kenapa jadinya paham, ngertinya belajar. Terus setelah sadar, diberi taufik oleh Allah, al-iqbala ala Allah. Lalu dia berpikirnya, karena ada masalah malah baik, bagus, terus nang dirasa, nang didapat. Tugas sekarang memuji. Sedikit pun waktu kada pernah lagi terpikir untuk minta dipuji. Sehebat apapun dia hanya berpikir kayak apa memuji orang yang telah baik kepadanya. Baik, panjangnya Tuhan. Jadi Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim dan seterusnya. Ini pujian kepada Allah, bukan minta dipuji. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim dan seterusnya. Kenapa jadinya ini memuji? Ini sadar. Jadi hidupnya mengerti memuji, asal ada surga gonol pada itu. Ya Allah, paham, mengerti, memuji, asalnya ada bahagian yang lebih dari itu. Walau hidup di dalam masalah, ya memang ciri khasnya dunia bermasalah. Siapa yang kau lari dari masalah? Selama hidup di sini penjara. Selama hidup di sini bala. Itu sudah. Nah, jadi nang bujurnya kada bisa lari dari masalah atau menghilangkan masalah. Jawaban yang benar menganggap kededa masalah. Itulah yang penting. Walaupun di dalam masalah mampu menganggap kededa masalah. Nih orang yang sukses. Siapa yang berilmu? Yang belajar agama. Lalu selain menghadapi Allah, memuji Allah, bahkan saking waktu dipergunakannya, pada akhir hidupnya kadang-kadang kada ketemu lawan makhluk lagi. Kada lagi berkerubut lawan makhluk. Karena inya sudah merasa belum tuntung lagi bependeran lawan Allah. Jadi kada ada kesempatan lagi hendak berpender lawan makhluk. Kada ada kesempatan hendak berpikir beramian lawan makhluk. Kada ada kesempatan hendak berjalanan lawan makhluk. Inya merasa nang inya gawini nah asa belum cukup lagi. Belum lagi. Kenapa banyak benar kebaikan Allah yang harus dipujinya. Maka inya pun merasa harus nambah waktu memuji Allah. Harus nambah kalimat untuk memuji Allah. Said Amin Qutbi di akhir hidupnya khalwat, Abu Bakar Gersik dan lain-lain sebagainya, mereka bukan karena dipaksa atau terpaksa, tapi semua itu karena mereka sadar dan dalam keadaan sadar. Wajar nih nah bebuhan nang bujangan asalnya ramilo berjalanan no mbah kawinnya bang, bukan karena terpaksa, karena ada ayam. Dengan mesra, beramian, begayaan, ada kekasih. Lalu waktu kada tapi kayak orang lagi, kada kawanan, beramian begadang dari maghrib sampai subuh. Bini dulu apa? Itu baru bini, ya Allah. Ya nang lalu tiap malam aja bedum di pos kamling nih. Bulik subuh, ya nang lalu puntalan di anak bini di pelataran lah, baik guring di posnya bang sate aja nang bini. Nah, ya kak istilahnya itu baru sama makhluk. Ya, rasa senang, rasa bahagia ada bini, nama menghibur, nama menggayai, nah, memeluk, mencium, memesrai, menutoy dan segalanya. Oh habis lah kisah pokok kata, nang nyaman-nyaman habis saya. Akhirnya kan waktu banyak ke situ ada. Itu lawan Tuhan juga. Mereka sadar. Kada terpaksa kada. Akhirnya masa akhir hidupnya mereka banyak memuji Allah. Itu pun mereka masih merasa kurang. Masih merasa kurang. Terlalu baik Allah Ta'ala. Terlalu sempurna kebaikannya. Sudah baikan sempurna pulang. Kada mengharap apa-apa. Kelupang harus ini kada. Banyaknya orang kafir tetap diberi kebaikan oleh Allah. Banyaknya orang yang membangkang tetap dibaiki oleh Allah. Tanda Allah kada mengharap apa-apa. Baik-baik sempurna benar, tulus benar kebaikannya. Kita puji para kiai. Lalu cara memarakinya wa'ada awamiri, apa nang disuruh digawi ya. Yang disuruh jangan melanggar aturan. Ya Allah. Ya nang mudah-mudahan nih mbah menuntut ilmu, mengenal Allah, apa nang disuruh Allah, lawan kehidupan sudah mulai sadar Tuhan baikan, berarti aku nih cari waktu nih bapenderan lawan Allah. Nama terima kasih nak memadakan pian baikan Tuhan naik pian baik bagus benar Tuhan naik, mudahan kita diberi waktu, amin amin. Karena direnung selama ini nah kayaknya kededa waktu kita nang tulus berterima kasih lawan Allah.
Renungi ya, evaluasi ke jurang ini. Evaluasi artinya dikaji ulang nih. Renungi bilang kadada nangaran memuji itu menggerunum iya. Renungi banyak tuh model menggerunum. Behimat mengejar dunia. Pagi berangkat, sore bulik, bahkan tengah malam bulik lawan bini. Merista. Kayak kada merasa nikmat tuh. Kayak kada merasa bahwa Tuhan tuh baikan. Tuhan tuh sayang. Kada. Lalu kadada keseriusan memuji tuh kadada tuh pang nang serius memuji, jujur memuji Allah kadada. Nang ada imbah dievaluasi banyak menggerunumnya. Apalagi hidup penuh masalah pulang. Belum lepas ngini, belum lepas ngini, belum lepas ngini. Lalu modelnya bila yondan nyaman ya. Padahal ini nyaman, cuma nya kada melihat. Cuma nya kada merasa, kenapa kada suah merasa, inya kada belajar. Lalu beban terus. Model kayak yuk. Beban kada nyaman hidup. Bahkan sembahyang duha tuh gen itu laporan inya kepada Allah bahwa inya merasa belum cukup. Sembahyang duhanya tuh rajin bila jam 9 berduha. Bila jam 9 berduha, jam 9 berduha. Imbah dievaluasi jadi berduha nih kenapa? Oh, merasa kurang. Merasa bahwasanya rezeki itu kada cukup lagi. Lalu rasanya rasa tersiksa. Asa penuh derita berduha ai cucubaan. Karena jar guru bila berduha sugih cucubaan naik. Berarti inya berduha ini secara hakikat model menggerunumi Allah Ta'ala. Bukan memuji Allah Ta'ala. Halusi akhlak kita. Gamati merenung mengevaluasi mundi halusi. Kita nih bilang banyak menyanyambat mahwal Allah. Bahkan ketika beribadah. Bahkan kadang-kadang terucap. Ya Allah, apabila lagi pian menyubihakan ulun. Han sawat kau ucap. Bangsat Tuhan. Sawat Tuhan berucap bangsat. Malam yashkur ala na'mai. Walam yasbir ala balai. Walam yarda biqadai. Siapa kada pandai menerima kasih unda. Dan siapa yang kada sabar, kada bisa mengerti unda. Unda beri memang bala, tapi inya kada pernah mengerti. Walam yarda biqadai. Inya kada pernah mengalah. Menganggap nang unda putusakan itu lebih bagus dari kehendak inya. Inya menginginkan ridha unda, kada lagi inya mengarasi kesenangan inya. Kada ridha inya, kada menerima inya putusan unda karena ampun inya ada nang kada kabul kalasinya, maka dan lihat dulu Rabban siwai nyawa jangan betukan unda. Wal yakhrut min dunyaya, jangan begana di dunia unda. Ini banget pada bangsat. Biarlah. Mensawat Tuhan berucap nyawa jangan betuhan unda, jangan begana di dunia. Berterima kasih kada mengerti lawan unda kada bekalah kada mau ridho kada mau menerima karas ampun nyawa jua falyatlub rabban siwa cari Tuhan lain pada unda. Sudah suara Tuhan itu nanang kita khawatirkan busia itu kata tertuju ke kita karena kita hari-hari gerunum. Jadi mudahan kita Kalimantan Selatan khususnya tulak dari pasar, dari rumah ke pasar. Ya Allah cukup aja sudah rezeki nang pian julung tapi ulun jadi ke pasar nih pian menyuruh. Ayo aja amalakan. Karena Quran telah berjanji la in syakartum. Siapa bujur duduk di syukur maka akan bertambah-tambah rezekinya. Tapi kalau tulak dari rumah sudah bepadah kurang menuju toko kapan syukur? Babila bersyukur. Bepada kurang pak. Kurang Tuhan aja jadi pang becare. Cari ya situ aja Tuhan. Sangit sudah Tuhan. Cari ya situ. Tuhan mendengar langsung kalimatnya yang terucap di mulut dan di hatinya. Kurang Tuhan. Berarti ini orang bungul. Ini orang kada paham. Ini orang kada ngerti, kada paham berbalas budi, kada paham dengan sabar, kada mengerti, kada ridho. Bepada pang kurang. Jadi dorongan tulak ke pasar berdagangi kurang. Bukan karena disuruh, tapi karena kurang. Babila dapat rezekinya. Rasa kurang itu yang membuat kita menyangkau tanah set, kada dapat bergerak ke sana. Set, kada dapat. Kenapa? Kurang terus. Jadi kalimat kurang itu membuat tangan kita kada kau nyentuh dunia.
Tapi bila kita merasa cukup, kita bisa pegang dunia. Kita sepertinya mendapat apa? Kasih siur dapat. Kenapa? Cukup. Bila cukup itu dapat ngarannya. Bila kurang, buka sahaga pulang, haga-haga pas tercabut. Artinya mati datang menjemput. Pas mati hanya sadar, astagfirullah. Jadi bila sudah rasa kurang, haga dunia tuh dapat terus. Nah, bungulinya iya. Madu jahnya pelan. Jahatnya dunia. Nakalnya. Kita diulu-ulunya. Karena apa? Inya bisa sudah memantra-mantrai. Barinya mantra. Rasa kurang. Jadi kada dapat terus. Nah. Mau kena. Rasa kurang. Nah. Untuk menghadap Allah. Dan untuk melaksanakan perintah Allah. Apa? Wal i'radu anid dunya. Inya kededa. Menginginkan kenyamanan dunia itu harus dapat. Inya kededa di hatinya sini. Kededa berpikir kenyamanan dunia itu harus dapat. Bukannya toko. Kenapa buka toko? Suruh Tuhan. Bapak berdagang. Batu pak. Dapat syukur. Kada dapat. Kada apa-apa. Kada harus dapat. Bila dapat, syukur. Kada dapat, kada apa-apa. Nah, kita yang sudah terjarat oleh dunia terjarat. Harus dapat, berarti terjarat. Bakawa melapas. Kalimatnya harus dapat. Akhirnya bila harus dapat harga-harga. Sedangkan kita sudah dimodalinya tangan handap. Kenjangkau nah. Lalu babila dapatnya. Babila dapatnya nih. Babila kita sudah ditimbainya rasa kurang. Jadi, karena mau dapat, tapi harga harus. Dan pedoman kita harus dapat. Akhirnya kita pun alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kita dilalaikan oleh kejar sampai kada kerasaan ajal datang menjemput. Pas dunianya rugi, akhiratnya rugi. Nah, jadi ini agama, ini nasihat. Ini yang bikin hati kita tenang. Apa? Al-i'rad anid dunya. Mencari kenyamanan dunia bukan harus dapat. Itu aja. Kita sudah punya ilmu, kita punya pemahaman. Dapat syukur, kada dapat sabar. Jadi dunia itu kalau menyihir kita, bangsat di dunia. Inya berisi jimat. Jimatnya bergantung di awaknya. Kalau kau di mantra-mantrainya melacong dunia. Dia lo melacong. Kalau kau menyihir kenapa? Jimatnya harap benar. Syukur, sabar. Jadi kalau kau dunia memantrainya. Jadi dunia ini datang kada mengganggu. Boleh ke daerah ini. Datang dunia. Terimanya. Boleh. Kenapa? Nah ada orang yang ketergantungan. Datang. Boleh. Arah nangis. Jangan boleh. Jangan boleh. Ketergantungan. Terjarat sudah, terikat sudah. Maka dunia ini datang memang tujuannya menjarat. Artinya cagar ditesnya, bang tinggalakannya mau kada. Jangan juhur 6 rakaat. Ya. Saking hengnya berpikir sembahyang juhur berjamaah. Imam sidin Allahu Akbar. Benyaring, duhur benyaring. Heng. Bismillahirrahmanirrahim. Cengangan sajud orang. Juhur para sasidin jumahat. Nah, mari kita coba berpikir. Kita ini masuk heng kata. Muha kada kau ditangguh. Muha kada ditangguh. Bila rasa kurang muncul, heng-hengnya. Berarti belum pernah menjilat manisnya kehidupan. Loh. Hati ini kadang pernah merasakan manisnya hidup. Kenapa? Ya karena rasa kurang. Walaupun rumahnya penuh. Hartanya penuh. Duit betul. Tapi rasa kurang, dusta dia bahagia. Percaya aja. Muha aku diukur. Dia tersenyum. Dia tertawa. Dia puas. Bukan bahagia.
Dia rame berkumpulan dengan teman-temannya, ketawaan, bergayaan, beramian. Dia puas, dia enggak bahagia. Hati kecilnya kada kawa dihapus, rasa kurang masih ada. Kurang. Jadi awaknya jangan rame, awak aja hatinya belum. Kenapa? Virus sudah masuk, yaitu rasa kurang. Buktinya katutuhukannya ya muyak. Ujar orang ini jenuh. Nah, mudah-mudahan Allah beri kita waktu. Jadi kada tahu panglah sudah menuntut ba'amal menghadap Tuhan, lalu bertambah waktu menghadap Tuhan, bertambah waktu menghadap Tuhan. Lalu masa-masa Tuhan memang dunia kada kawa jual lagi diumpati, ke toko kada paham jual lagi, anu ke kantor tiap pensiun jual sudah. Nah, apa modal? Modal apa? Memuji. Tempuluh nih nah masa mulai bahari sampai wih ini puji pang Tuhan, hadapi Tuhan. Nah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makasih ya Allah, makasih ya Allah. Baikkan benar pian, minta ampun ulun hanya reja tepender. Minta rela ulun masa lalu masa silam begawi aja. Udah pernah memuji pian, udah pernah datang lawan pian. Datang dua itu mengarasi kehendak ulun ya, ada memuji pian kada ya. Harat sembahyang duha kayaknya mengarasi Tuhan menarai, baca yasin mengarasi Tuhan, baca waqiah mengarasi Tuhan supaya Tuhan julungi duit karena seorang kekurangan. Kada Tuhan yang ampuni ulun bahari nakal jahat, sekarang ulun nak memuji pian ya sampai ajal datang mencang. Paling kada merasa syukur tuh nah itu ya nang kadang-kadang tenang hidup unda masa Tuhan, damai hati unda masa Tuhan. Kenapa? Ya karena inya telah makan menjilat manisnya kehidupan. Dan dunia ini panglah nama olah kita tuh. Coba renungi gitu. Kita ini bujur kah berterima kasih gerunum lah itu aja renungi aja kada bisa nyambati orang usah mikir kita nih nah renungi undani menggerunum kah berterima kasih kah menggerunum karena bila rasa kurang menggerunum jadi datang ke Tuhan tuh kada memuji menggerunum memuji kada nang mahaur kita untuk memuji Tuhan tuh dunia HP ini mahaur bener juga nang salah tuh kitanya kada HP-nya bang kitanya hatan tawab tuh berteleponan cakap tawab ini ayo situ memuji Tuhan beulit-ulit lawan Tuhan berputar-putar lawan Tuhan bergegaya lawan Tuhan berparak lawan Tuhan ini masih aja lagi pepender lawan makhluk kadalah mengganggu berwirid assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah berbunyi apa berbunyi nih angkat saya kada berwirid lagi akhirat dikejarnya dihaurnya sudah dunia sudahnya juga nang anum nang tuha ayo asik menyangga iwak datang telepon menjauh pulang meledak dapurnya sadar nah nyalain dahawar ntar dulu apa sekarang ada penting juga Allah tang tutup ranai ya Allah belum lagi kekanakan ya Allah nang Tuhan mintu juga ya aku telah bila baca kitab ke apakah pak mau jawabkan maka bila SMS aku lah berakun hukum aku koler menjawab kenapa menulis tuh ngalihkan pada bepender kayaknya guru berapa rukun wudu menulis tuh dah rukun wudu ada 6 perkara pertama niat kedua guru niatnya kayak apa nama nulis pula abut kalau mau bepandir itu nyaman sedikit nah lawan tulisan tuh pada bagus ya kah ya kelak
Asik menyengai telepon, asik anu menggangan telepon, haur banget telepon ini mah haur banget. Sik pututnya pengantar telepon. Matiin dulu ranai. Telepon yang Anda tuju sedang betutuy. Nah, ya, karena bila kita melihat terganggu juga, maka di dalam masjid, di dalam musala bunyinya barang mati. Ya Allah bila kita Allahu Akbar ya imam, maka bunyi deringnya maling ya. Makmumnya bunyinya itu maling. Neng ini pulang kada bisa jual siapa? Pikir menyaringi sekalinya. Mahaur bunyinya mati bila sudah kendaraan haur lagi. Mayang bapak jawab teleponan. Ada saatnya kena i'rab anid dunia. Kada lagi membutuhkan layanan dunia, kada lagi memerlukan kenyamanan dunia. Mungkin saatnya di kamar memuji Tuhan, makan naik tapi seadanya. Kada lagi berpikir nak nyaman hidup tuh kada lagi. Kenapa? Memuji nija belum tentu, memuji nija belum lagi. Ada kan saatnya. Ya kan? Mun makhluk pina mahawar. Ya aku tapi pikirlah aku ini orang berdosa lawan Tuhan kada tapi memuji ya Allah misal ya Allah saatnya tiba sudah ilmu fikih sudah tauhid sudah tasawuf sudah nah naik kok kemana lah sembunyi baju kita tambal aja jabis kum konoli sesengot kum panjangi kacamata hitam topi nah ya Allah entah memuji Tuhan jaga biar nyata kada diganggu orang ini nah baca yasin hanya tengah-tengah baca yasin ketok kurang rumah maka menggendah guru bukai guru minta duit pian guru oh ya pasti terganggu kita Allah terganggu datang di mana kada terganggu jadi nang mengganggu kita nih kenyamanan dunia yang harus menurut kita dapat nang molah kita terganggu jakanya kada harus dapat kada harus kejar tapi kada harus dapat syukur kada dapat kada apa-apa aman kita kada kena sihir dunia kada karena kita kada takutan lagi dah jawabannya ada sudah bilanya menjulung syukur bila kada menjulung sabar jadi dunia itu kalau komukul kita kumpunya sudah ada bisi kita bila surungnya kesini tangkisannya bila kesini tangkisannya malah lagi ingin terjelapak nah kayak itu apa ilmunya syukur sabar lalu kawin si syukur lawan sabaria lahir anak taufik lawan hidayah ujungnya tetap innalillah matian juga bertaan mudahan kita Kalimantan barang mudahan jangan ada sedih-sedih lagi jangan ada merasa kurang renungi rami aja hidup nang gajinya 3 juta sebulan cukup nang gajinya 2 juta cukup sudah kada usah berpikir cukup Tuhan jadi berpikir korupsi ada lagi cukup orang pangnya tuh orang nukar mobil nukar kendaraan sudah seorang kada kawa sudah jangannya gara-gara orang tadi pangin mau hidup kayak orang berarti seorang ini belum jadi manusia mbak apa tujuan hidupnya wak kayak orang berarti belum jadi orang coba pang berdiri sendiri lihat diri di dalam diri penuh nikmat mun kaya orang bila juga tuntungnya melihat si Ani sugih berhasil sama lawan si A ada lagi si B ada lagi si C ada lagi si D bila sugihnya hidup ini mari bersyukur lawan bersabar lalu datang ke Tuhan Masya Allah Al-Habib Ali Zainal Abidin cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 500 rakaat 1000 rakaat asik begitu ada nang mulai isya sampai subuh kada sing batalan wudu itu gin merasa balung Sayyidina Utsman khatam Al-Quran 2 rakaat sembahyang Allah asiknya mereka kita hari-hari bukan pujian yang kita sampaikan nang ianya gurunuman Allah ampuni kami ya Allah ampuni nakal sebenarnya nakal gurunum iya gurunum iya kurang Tuhan belum cukup Tuhan rezeki pian belum mencapai daripada apa yang ya Allah jahatnya kita kapan bersyukur kapan memuji Allah kapan terima kasih sama Allah kapan kalimat-kalimat indah cukup ya Allah sudah cukup ya Allah makasih ya Allah walau di dalam bala walau umpama di dalam bala masih untung hamba ya Allah gonol pada hamba ada lagi makasih ya Allah
coba amalkan. Allah berjanji la in syakartum la azidan. Tapi nang kita amalkan gerun aja renungi. Mun mau sadar. Nah mudah-mudahan berkat sadar berarti sihir dunia tuh mulai dah hilangnya sadar. Sadar Pak. Oh iya. Berarti duha undani kada nyenang memuji Pak ngaras. Maka buktinya ada pulang. Tuhan ya terakhir nih 10 tahun dah Tuhan nih berduha. Nah. Berarti ini kada memuji kada mengajal. Tuhan 10 tahun dah berduha. Betul Bang gitu Tuhan. Bila sugi. Pian melulu. Tuhan padahal ada adil. Tuan guru padahalnya berdusta. Bunguli tuan guru sekalinya jar. Berduha tuh sugi. Guru. Nah, berarti berduha tuh kada memuji. Berduha itu memaksa mengajar. Renungi. Ya Allah, ampuni ya Allah kami orang yang kada pandai bersyukur. Ya kah? Siapa yang pandai bersyukur? Maka ia masuk surga bighairi hisab dan mampu membawai 70.000 orang masuk surga bersama inya. Tapi berat karena kita gawian hari-hari aur menggerunung. Boleh dari dagang ada sing payuan yaitu menyayang orang payu apakah seorang ada payu ikam ni pangangku gaduh nasib sial ikam ni dasar nasib ada beuntung hantu nah bini pula disalahkan guru mudahan lah doakan ulun doakan pian sama-sama kita ternyata kita sebenarnya kemarin itu hari-hari berunung aja kada memuji kada mengakui berdosa aja kada malah memamai Tuhan aja modelnya model tinggal ya Allah ampuni kami ya Allah ampuni kami istighfar jangan dilapas akhirnya setelah ada lagi berpikir harus dapat dunia ini nyamannya kada lagi wa ma fiha wa man fiha dan apa-apa yang ada dari kenyamanan dunia biar orang dengan nyamannya wa man fiha orang-orang yang masih berkecimpung ya biarlah mereka dengan cara dan pemikiran mereka tapi tetap didoakan kada lagi bergabung lawan bubuhan yang hidupnya hanya kenyamanan dunia kada lagi bergabung dengan orang-orang yang sukanya hanya penampilan dunia. Menurut mereka itulah kesuksesan menurut mereka tapi sesungguhnya sukses hidup bila menganggap kada ada masalah padahal hidup di lautan masalah itu nang sukses dan itu didapat di majelis ilmu yang dikejar buah yang didapat apa karena kau harus lewat di kebun surga bila kau lewat di kebun surga singgahlah ke dalam petik buahnya apa kebun surga itu majelis ilmu buah yang dipetik apa syukur sabar kau ikut buah syukur kau ikut buah sabar kau akan merasa manisnya buah itu dalam hidup dan kehidupanmu. Nabi yang bersabda kalau kamu lewat di kebun surga singgah apa kebun surga itu ya Rasulullah majelis ilmu. Dahan. Nah lalu apabila sudah kawa nih penuntut ilmu nang hadir di majelis nang sekolah di pondok ternyata lawan dunia ini aman sudah kada lagi dah aman alhamdulillah ada syukur kada ada apa-apa ada syukur kada nang dipikirkan sebuting apa hendak memuji aja lagi mencari waktu hendak bapandir lawan Tuhan berterima kasih hendak pujian nyelepian baik pian sayang pian hendak itu aja lagi dengan cara baca tasbih baca zikir baca maka fa awwalu ma yalzamuhu maka awal yang wajib bagi inya dilakukannya ayya'rifa ni'amallah alaih fi dzalik bahwa inya harus merasa bujur betapa banyak sebenarnya nikmat Allah dalam hidup itu awal hati sadar lepas dari sihir dunia ialah merasakan selalu sebenar-benarnya kita ini menyelam di dalam lautan nikmat walau di dalam bala dan musibah ya sudah hidup di dunia wajar punya bala karena kada dunia mun kada bala kada ada pangayuja siapa nang awal ada bisi masalah kada ada nang harap itu nang kada merasa dan kada menganggap ada masalah itu nang berhasil
Lalu inya sudah sadar itu pemulaan yang harus dirasa-rasa ilatnya nah diampihakan garingnya jangan lagi pahit apa nang dibujurakan bahwa nang sebenarnya dimakan ini manis semua nyaman semua nikmat semua cuma ngarang liur pahit bingka pahit wadai pahit garing Pak. Karena apa jadi garing? Karena pahit, karena garing. Nah sihir dunia. Satu, hendaklah dia mengenal, merasakan, bahkan menikmati bahwa sesungguhnya ni'amallah alaih, betapa nikmat Tuhan kada kahitungan di julung Tuhan lawan inya. Nah ampih menggerunom, ampih bemamai, ampih tumbur nang di benaknya apa? Undani babila memandari Tuhan berterima kasih. Undani babila memuji Tuhan babila. Lalu Fudail bin Iyad, disinilah beliau langsung tersentuh ketika beliau hendak merampok, maka ada kata ayat Al-Quran yang didengar oleh telinga beliau langsung. Alam ya'ni lilladzina amanu an tahsha'a qulubuhum lidzikrillah. Kapan lagi manusia berterima kasih, berzikir, khusyuk kepada Allah? Terkejut, ya Allah, bujur nih ayat. Kapan lagi berterima kasih? Kapan lagi berterima kasih? Kapan? Ada mati, babila. Tuhan ada umur, babila nama terima hari-hari masa muda gurunum. Nah mari pemulaan langkah bahwa ya Allah pian baikan ternyata. Jadi dahulu tuh ulun menyambut pian kada baik itu salah. Ulun yang salah paham. Ulun yang salah menilai pian. Ulun yang salah mengira pian. Akhirnya ulun pun gara-gara salah menilai, salah menyangka sakit hati ulun. Padahal pian kada kayak itu. Pian baikan sebenarnya. Pian sayang lawan ulun. Lalu mulai Masya Allah cerita lama ini, wah sayang berarti Tuhan lawan aku, cinta Tuhan lawan aku. Lalu astagfirullah, ampuni ulun ya Allah, ampuni. Mati lo HP, ini HP hidup juga lagi kadang ngomong, pebunyi yang ada. Dunia batahe mahabbat nehe, ngokoknya. Jangan terganggu-ganggu. Mudahan hatan mati asik memuji Tuhan. Alamat mati husnul khatimah. Mudahan kita mati jangan masih menggurunumi Allah. Mudahan kita mati nih nah, jangan masih menggurunum, masih lagi rasa kurang, rasa kada cukup, kejar dunia, cari dunia, karena kada cukup kejar, kada cukup kejar, kada cukup kejar, kada cukup mati. Naudzubillahi min dzalik. Kita kada beradab, jahat adab sama Allah. Kada tahu di diri, kada sadar di diri. Malam ini malam Sabtu kena ulun minta izin istirahat dan perai dulu satu malam karena walaupun kada ada acara undangan di sekumpul tapi itu 5 Rajab pas haul dari almarhum Abah Guru karena undangan itu malam Minggu dan malam Senin untuk umum lah. Jadi tetap ulun perayakan malam Sabtu. Kenapa? Ya yang jelas duduk di makam ya Allah duduk lawan alhamdulillah doakan ulun panjang umur sehat badan ulun minta doanya aja kedusah minta apa-apa cukup doa pian aja lahir alhamdulillah pas 5 Rajab. Nah, almarhum guru meninggal 5 Rajab ulun lahir 5 Rajab jadi minta doanya aja mudahan pandai mengisi waktu di sisa umur yang ada untuk bersyukur agar dunia ini kededa tersisa lagi di hati. Kededa rasa kurang. Kededa rasa bahwa dunia ini kurang. Kededa. Mudahan kita hilang dari itu. Bahwa hari ini dan seterusnya dunia ini membuat kita bersyukur. Bukan membuat kita menggelunung. Dunia ini membuat kita berparak dengan Allah. Bukan mengolah jauh daripada Allah. Seapapun bala musibah yang diturunkan Allah. Tetap kita makin mendekat dengan Allah. Karena segunul-gunul masalah kita. Masih ada yang lebih konol daripada kita. Makasih ya Allah. Gunakan waktu, cari waktu untuk walau hanya sekedar. Makasih ya Allah. Makasih ya Allah. Makasih ya Allah. Kau baik kepada hamba. Kau sayang kepada hamba. Kau perhatian kepada hamba. Ulun minta doa itu aja kepada diri ulun dan ulun pun mendoakan bubuhan pian. Mudahan kayak itu juga. Tidak ada hadiah yang hebat. Tidak ada hadiah yang besar selain hati ini jadi saja. Hati ini jadi kada tersihir. Hati ini kada diguna-guna lagi. Kada ada kenikmatan seseorang selain daripada asal disihir. Jadi lepas daripada sihir. Asal dijampi-jampi, lepas daripada jampi-jampi. Mudahan kita semua ulun dan pian-pian, semua keluarga dan seberataan. Mudah-mudahan lepas daripada sihir dunia.